Hello my friend, welcome back to my channel. Don't forget subscribe, like, comment and share. Thank you very much, my friend. Itu ritualnya api-api aku tanya dia, aku kintu harga wat usung-usungan, aku kintu harganya serdam lo perlu anda along kuda kuda api jadi serdam lo. Begitulah cerita. Agak terekam ke dah? Agak terekam kuda kamu nih. Oh. Sampai ke pak maksud mulai. Sampai sampai ke. Berapa sih? Mana lagi? Anak yang dimakan kebaya itu kepelasuhan. Ayo. Jama. Ya, ada biasa, biasa. Cuma aja. Ke nyenyong nanggong kambang. Oke. Nyenyong nanggong kambang maksudnya. Biasa. Mas biasa. Eh? Sebekam sado. Sejak ini Pak Supawi. Iya. Ah. Agak terbuka. Magawa. Mak dinggok ya. Orang bak. Orang bak no. Jadi jinan menipis ya. Mak ati mak tinggi tinggi mak. Kau kasih ya. Endahan. Baniku nelayan. Kangum dari tapan lo. Suka Maaf ya. Gedor kok, gedor. Tes paling. Gua ada kuin, ampun naik lubang. Namban Sunda. Ayo, buka, buka pihak. Lima. Besok cadang hati. Nah, cakap kan? Bang, untuk proses pembuatan ni cara tumbadi jauh apa ya, Bang? Ngaku perin, jadi pitu uang akang setengah ukuran ni, pak jari. Ya. Aku nak pitu biji. Tusung midi wai ini, wai balak ni, wai batang lari. Janyut kon. Sampai di sana sampai sepaling benar. Aku sepaling benar kan. Aku sepaling benar no. Aku pas api gelang ni tusung pemakaman ni mati tapi jelma mati muni. Baik, mati mana ni? Telubingi dia, telubingi dulu. Nah, sadami kan. Selesai seno, pamnya ni kawak besi kawak dia pakai nuka ni. Panggang ko di apoi. Nah, karena pagi jemaat no semakung ni ya jemaatan, sebah jemaat no. Menah kena no kebunyi, ki tumbai. Ada pernah no kebunyi tukak. Klik klik kena tukak. Tahu, pernah luar klik klik lu geluk tukak. Kena ada pas ukok ni kan, ada tanda-tandanya. Pas telu tukak bian kena do. Kadang-kadang masuk sampai seminggu tian ni menah kebunyi tukak. Mana mana jarang kena kebunyi terus. Adu pak seno sampai terbelah. Apa ini no? Nah, sampai terbelah wa, sampai tertulis rajahan dulu ni. Nah, rajah mak pandainya ke ayat mak pandainya. Adu no takut ke lem bawa api ni surok gitu ni kayu surok. Kayu surok. Nah, lem komplit ikut luar, dia ngelem luar sampai pakai. Dia pakai seno juga buat amalan ni mana. Nah, boleh sekali tertabuh jak hijau sampai hijau ni kan getak. Saya dengi ni. Nangis. Unjuk sedih kan. Maka tano zaman tano mak terpakai lagi, mak ngasih lagi. Mak ngasih pakai. Maneh no ngerendah ko api istilah no am di tano. Ngapi ko ngaboboh diri. Nah, jadi ngaboboh diri bahasa Tumbai di kesal sama sendiri sendiri. Nah, jadi makasih. Ani jelma Tumbai. Mak maka mak tiada aku lagi. Nyeredam siap nyeredam ataupun si tiap amal-amal kembali lagi. Mana zaman Tumbai kan zaman kepercayaan kono. Oh, berarti pergi jelma jak bulan tu terbelah ruah ya. Nah, terbelah ruah. Terbelah ruah ni kan. Nah, dia tertukar kan. Terbelah samping ni, dia jatuh kak, belah gelar ni. Belah ruah, baik tertulis rajah ni. Oh, delom ni no. Sampai tesai kau lagi. Tinta ni juga. Jadi kema air raksa, kemak tinta emas. Oh, tinta ni. Salah satu syarat. Jadi bulu ni manuk ni, celup pesan tulis kau. Bulu. Terus kegunaan ni dewi ki ram tumbai dia api bang. Jadi pakai ni tian kak, pakai ni tian ngurah kak bulan puasa ngurah sawo. Saya ki seumpama ni nganjau muli kan. Nganjau muli di. Muli singgi kan umpama ni ya tumbai kan manjau duri, manjau dija. Supaya ya kesiwan dia cak ko kantik ni manjau duri, ngagurah nama ada cok ati gurah, mani tumbai kan ketat. Ki muli ni di lamban sinji, malah mintas judi orang magaku. Nah, ditabuh pe sadam. Ya begitu tabuh sadam dingis langsung minjak. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi As.